naggat.gl, oddsimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl. Nukissiorfiit. Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Maniitsup timersortarfianinngaanniit aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Uku unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput taartunik kiatillit PVN Nuumminngaanneersoq unammissavaat EF-70 Qasigiannguaninngaanneersoq. Uani unamminermi ajugaasut bronzennanniunnermut annguttussaapput. Imatut inissisimasoqarami EF-70 uani unamminermi ajugaassagaluaruni PVN-ilu pointeqatigiilertussaapput. Kisiannili una unammineq sioqqullugu setsit kisinneqarneranni EF-70 setsini arfineq-pingasoriarluni ajugaanikuugami PVN arfinileriarluni ajugaasoq. Taamaattumik pointeqatigiilissagaluarunik EF-70 inissisimalluarnerunermigut bronzennanniunnermut anngussinnaavoq. Atu takoriartigu una unammineq qanoq naammassineqarumaarnersoq. Tassalu unammineq aallartippoq. EF-70 siulliullutik aallartipput. Illuatungaanoorneqarsinnaassanerpoq pointi siulleq EF-70-ip pissarsiarivaa. Maannakkullu uani unamminermi aappassaa arsamik aallartitsissaaq Irina Danielsen. Arsamik aallartitsivoq. Arsaq anivoq, taamaasilluni PVN pointimik pissarsivoq. Tamarmik ataaseqarput. Belinda V. Lange aallartitsissaaq. PVN Nuuk. Arsaq ataaqqarluinnarmat PVN maanna aappassaa pointinnappoq. Arsaq siullermeerlugu tiguneqarmat iluatsilluarneqanngimmat pointinik marlunnik PVN maanna siuarsimalaalerpoq, pingasoraarlutik EF-70 ataaseraaqqasut. Belinda V. Lange aallartitseqqippoq. Netsit qulaallugit assak inissisimasimammat illuatungaanut pilluni. Maannakkut PVN pointimik ataatsimik pissarseqqippoq. 4-1. Sakkortuumik illuatungaanoorneqaraluarpoq, sulili arsaq ingerlavoq. Arsaq itaaqqarluinnarpoq, taamaasilluni EF-70 aappassaa pointinnappoq. Tassa uiminnanniunnissanut inissinnerit imaapput. Angutini finalissapput GSS aamma KTVE, bronzennanniutissallutik AVE aamma I-69, nummer femminngorput AVS Sisimiuninngaanneersoq, ernani finalissapput AVE aamma I-69, KTVE bronzennanniunnissaminut inissereerpoq. Uanilu unamminermi ajugaasuusut aqagu nalunaaqutaq qulinut bronzennanniunnermi KTVE-mut unammissapput, maanna tassa pointitigut naligiilerput. Uani unamminermi ajorsartuusut arnat pissartanngorniunneranni ukioq manna normu 5-itut inissittussaassapput. Massakkullu unammineq ingerlavoq. Aamma eqqarneqarpoq. Nitsit attorneqarput, C-70-ilu pointimik ataatsimik maanna siuarpoq. Hilda Sandgreen arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Illuatungaanuorluaraluarpaa taamalu PVN-imi takorluuarneqarluni. Suli ingerlavoq. Sivisunaalaarpaat. Aamma. C-70 pointimik pissarseqqippoq. Team timeout. PVN. PVN-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Ikke også? Så de lange slag skal være lange, og de korte skal være helt korte. Ikke nogen på mellem. Okay? Arsaq illuatungaanut ikaartittarnerani qanoq periartassanerlutik. PVN-iminngaanneersut eqqartorpaat. Hilda Sandgreen maannakkut arsamik aallartitseriaqqittussanngorpoq. Asserluarpaat. Aamma eqqarneqarpoq. Ja. C-70-ilu pointimik pissarseqqippoq, maanna arfineq-marloraarlutik PVN sisamaraaqqasoq. Sooq 7-5-inngorteriataarnerpa? PVN pointimik pissarseqqippoq. Tallimassaa pointinnallutik. Nummer 8, Pipaluk Kreutzmann, aallartitsilerpoq. Kikkummita? Arsaq anivoq, taamaasilluni C-70 pointimik pissarseqqippoq. Christiane Mikaelsen sakkortunaaramiuk. Stine Kreutzmann unamminermi siuliini peqataasanngereerluni maannakkut arsamik aallartitsilersoq uani unamminermi isersimaqataavoq, aallarteriakkanili sakkortunaarlugu C-70-ip arsamik aallartitseriaanermini kukkusarneri akuttusoorujussuugaluarput. Maannakkullu Karina Larsen Rosing arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Assa. Illuatungaanut inissilluarneqarpoq, taamaasillunilu pointi nikingassutaasoq maanna ataasiinnanngorpoq. Karina Larsen Rosing aallartitsilerpoq. PVN Nuuk. Aamma eqqarneqarpoq. Qanormita una naggaserneqassava? Suli ikaartissinnaavaat. Iluatsippaat. PVN pointinik pissarsivoq. Taamaasillutillu tamarmik arfineq-pingasoriarlutik maanna naligiilerput. Karina Larsen Rosing. Arsamik aallartitseqqippoq. Tassa mianersuutassaagami sakkortuumik aallarteriakkat qaatavallaamik tiguneqarsaarnissaat taamaasigaangat arsaq sakkortuumik arlaannut sangoriataarsinnaasarami. Arsaq anivoq. Tamarmik qulingiluaraarlutik maanna naligeeqqilerput. Naattaannguaq Rosbach arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Aamma iluatsillugu. Taamaasilluni pointimik ataatsimik C-70 siuarsimaqqilaalerput. Naattaannguaq Rosbach arsamik aallartitseqqissaaq. Suli, kikkummita? Aamma eqqarneqarpoq. Aamma angumeriva. Sivisunaalaalerpaat. Kikkummita pointinnassappat? Suli. Suli angumerisinnaavaat ikaartinnissaa. Arsaq ananani natermut pimmat tamarmik quleraarlutik maanna naligiilerput. Karina Larsen, Rosing iluatikkamiuk, nummer 4. Christiane Mikaelsen, arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Iluatsinnaguli. Taamaasilluni C-70 pointimik ataatsimik siuarsimaqqilaalerpoq. Dia Lange aallartitsilerpoq. C-70 Qasigiannguit. Aamma illuatungaanoornagu taamaasilluni tamarmik aqqanileraarput. Tupinnassanngilaq pissangalaartoqarsimassappat. Suu. Uani unamminermi ajugaasut bronzennanniunnermut annguttussaagamik. Uani nummer 7, Cecilia Holmgaard Nielsen, aallartitsivoq. PVN pointimik ataatsimik maanna siuarsimalaalerpoq. 12-11. Aamma iluatsillugu. 13-11. Pointimik ataatsimik marlunnilluunniit C-70 siuaqqallattaareersoq PVN angumateqqavoq. C-70 pointimik pissarseqqippoq. 12-13. Massakkullu nummer 4, Ajaja Jeremiassen, aallartitsilerpoq. Ai. Illuatungaanoorneqartoq iluatsinneqanngimmat. PVN pointinik marlunnik siuarsimaqqilaalerpoq. 14-12. Karoline Rosing Larsen aallartitsissaaq. Misilittagartuut ilaat. Arsaq ananini natermut tummat PVN pointimik pissarseqqippoq. Taamaasillutik 15-eraarput, C-70 maanna aqqaneq-marloraaqqasut. Siuarnerussappata soorlu ilimanarsinnaasoq. CF-70-ip team timeoutimik piumasaqarnissaa. Flemming Driessenip PVN-ip sungiusaasuata team timeoutimik piumasaqarnerata kingorna PVN-ip ingerlanera iluarsiallanikuugami, taamaattumik pointialunnguanik maanna siuarsimapput. 13-15. Rene Danielsen arsamik aallartitsivoq. Arsaq illuatungaanut pinngilaq. Taamalu pointi nikingassutaasoq maanna ataasiinnanngoqqippoq. Rene Danielsen arsamik aallartitseqqissaaq. Sakkortulaamik. Aamma CF-70 pointinik pissarseqqippoq. Taamaasillutik tamarmik 15-eraarput. Taamatut ingerlaannassagunik pissangatitsilaavissorniarunarput. Rene Danielsen arsamik aallartitsivoq. Aamma. Ala. Illuatungaanoorneqartoq. Aniartulersutut isikkoqaraluartoq. Nalornisoornartumik aamma inissisimagami taamaasilluni PVN maannakkut 16-eraarpoq. CF-70 15-eraartoq. Arsaq anivoq. Taamaasillutik tamarmik maanna 16-eraarsimalerput. Hilde Sandgren. Arsaq maannakkut aallartitsivoq. Aallarteriakkanili iluatsinnagu. Taamaasilluni pointimik ataatsimik PVN siuarsimalaalerpoq. Nummer 8, Pipaluk Kreutzmann. Suli. Illuatungaanoorsuarneqarpoq, attoqqillanneqareerluni arsaq animmat. CF-70 pointimik pissarsivoq. Tamarmik 17-eraarput. Arsaq aniartulinnguatsiarunaraluarpoq. Maannakkullu Stine Kreutzmann arsamik aallartitsivoq. Aamma iluatsittoq. Karina Larsen Rosing. Saamimminik illuatungaanoorilluartarami. Aamma aallartitsissaaq. 17-18. CF-70 pointimik pissarseqqippoq, tamarmik 18-eraarput. Siuavissortoqarniarunanngilaq uani unamminermi. Suu. Pissanganaq. Tamarmik arsarluarput. Uani CF-70 pointinnappoq. Mette Rosbach, arsamik aallartitsivoq. Arsaq illuatungaanooriarneqarnermini netsit sukaarutaannut tussinnarluni akunnattoornartumik nakkarpoq. Tamarmik 19-19. 19-eraarput. Illuatungaanoorlualaavissorneqarpoq Karina Larsen Rosingiminngaanniit. Taanna saaminngaanniit patitsillaqqippoq. Taamaasilluni PVN pointimik ataatsimik maannakkut siuarsimalaalerpoq. Nummer 4, Christiane Mikaelsen. Aallartitsinissamut piaraapoq. Taamaattumik una naggaserneqassava. Suli ingerlavoq. Qanormioq. Ja, C-78 pointimik pissarsivoq 20-20. Angusaqattaatiginnaavinniarunarput uani unamminermi. Nuannaallattarput assut. Nummer 7, Pia Lange, aallartitsissamik piareerpoq. C-78 Qasigiannguit. Aamma iluatsippaat. Assoriarneqartoq arsaq anivoq. Taamaasilluni C-78 pointimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Pia Lange arsamik aallartitseqqilerpoq. 21-20. Qanormioq. Avernisoornartumik arsiilluta tungaanut pivoq. Taamaasilluni C-78 pointinik marlunnik siuarsimalaalerpoq. 22-20. Pia Lange arsamik aallartitseqqilerpoq. Aamma 23-20. Point marluinnannguit ajugaanissaminnut. Uani setsimi. Aatsaat setsi siulleq ingerlavoq. Setsimi ajugaanissaminnut uani. Flemming Dresel piumasaqarpoq team timeoutimik. Ændring, der mangler. Jeg sagde det ved sidste timeout. Få nu lagt de bolde ned bagerst i banen. Eller helt kort. I lægger dem stadigvæk på midten. I server ikke til den, jeg siger, I skal serve til. Ikke også? Det er bare det. Vi skal bare afgøre de her bolde. Vi afgør dem i serven, og vi afgør dem ved at putte helt kort eller langt på etterhjørnet, ikke også? Jeg ser ikke noget af det. Hvis det kommer, så vinder vi det her. Yes. Eqqaasitsissutigeqqiinnarpaa Flemming Dreselip arsaq pilluatungaanoornerani titarneq tunorlerpaaq tikingajallugu arsaq pinisseriartarnissaa taanna pinngippat netsit qulaatilaaginnarlugit. PVN pointinik pissarsivoq 21-23. Massakkut PVN piareerpoq. Netsit qulaanneqanngimmata maannakkut setbold C-78-ip pissarsiarivaa. Ajaja Jeremiassen maannakkut arsamik aallartitsisuussaaq. Arsaq ikaaqqarluinnarpoq, suli ingerlavoq. Belinda V. Lange illuatungaanoorilluarpoq, taamaasilluni PVN 22-24-mut killippoq. Suli setboldit arlallit C-78-ip pigisinnaavai. Karoline Rosing Larsen. Arsaq. Pointinnaffiunngitsumik una unitsillatsiarneqarpoq. C-78-ip akunnattuunganartumik arsaq ikaartillugu pointinnaliivissaq. Suu. Taavalu pointimik ataasiinnarmik maanna nikingalerput. Sulili C-78 setboldimik peqarpoq. 23-24. Assorsuaq naligiipput. Uanili. Tassalu setsimi siullermi C-78 ajugaavoq 25-23. Minutsit pingasut missiliorlugit oqaloqatigiikkallassapput. Oqaloqatigiinnerat atorlualaarlugu assiliivik illuatungaanut sangutiallalaarutsigu angutit unammipput. KTVI Kangaamiuninngaanneersoq aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut una allannguisinnaanngilaq, maannalu pointerpaalunnik KTVI siuarsimalluni maanna I-69 qulingiluarpoq. KTVI 16-inik sættimi siullermi maannamut pointeqartoq. Christian Riis, I-69-iminngaanniit arsamik aallartitsivoq. Thomas Geisler illuatungaaneeruvoq. Taamaasilluni I-69 qulissaa maannakkut pointinnappoq. KTVI 16-eraaqqasoq. Massakkut Christian Riis aallartitsivoq. Iluatsinnaguli KTV taamaalilluni pointinnappoq. Ullumikkut unamminerit pissanganartorujussuarmik inissisimallutik aallartinnikuupput. Tassa KTVI GSS-imut 3-0-imik ajorsarsimasuuppat unnugu unammineq kingulleq I-69-ip AVE-mut unamminissaa. Aalajangiiqataasussanngorluarami kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut, aammami pissanganartorujussuarmik pigaluarput. Sætsit siulliit marluk angutini GSS ajugaammat. Pilo Rasmussen smasheriillualaavippoq. Taamaasilluni I-69 aqqaneq-marloraarpoq. KTVI 17-eraartoq. Tassa angutit uaminnanniunnissaat imatut inissereerpoq. Finalimi unammissapput KTVI aamma GSS. Bronzennanniunnermi aqagu ulloqeqqanut aallartittussami unammissapput I-69 aamma AVE. Taavalu ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunneranni normu 5-itut inissipput AVS Sisimiuninngaanneersut. Arnani aamma finalertussat nassaarineqareerput, tassalu AVE Maniitsoq aamma I-69 Ilulissat. Bronzennanniutissappullu KTVI kiisalu uani massakkut unammisuni ajugaasui taakkua bronzennanniutissapput. Massakkut dommeri siggarmat assiliivik illuanut saatillaataa. Unammineq kikkut bronzennanniukkumaarnissaannut aalajangiisussaq malinnaaffigeqqissavarput. Sættimi siullermi CF-70 25-23-mik ajugaavoq. Uani unamminermi CF-70 ajugaassagaluarpat pointitigut assigiilissapput. Pointitigullu assigiilernermi sættit ajugaaffigisimasat unammisaqattaarnerat ingerlanneqarneranni siulliullugit qiviarneqartussaapput. Tassanilu CF-70 inissisimalluarnerussalluni uani unamminermi ajugaassagaluaruni. Aamma pointi siulleq CF-70-ip pissarsiarivaa. Hilda Sandgreen maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Aamma. Kiap arsaq tigussaneraa erseqqissumik talunaarneqarsimagunanngimmat, taamaattumik CF-70-ip pointinnanneranik tamanna kinguneqarpoq. Nipituumik oqarluni tigulerlugu nalunaartarnissaq pingaaruteqartarami. Karina Larsen Rosing sms'erilluaqattaarpoq, PVN-imi arsartuni assut iliminut pingaaruteqarpoq, aamma maannakkut illuatungaanerpaa CF-70-imillu akorluarneqarluni. CF-70 pointimik pissarseqqippoq. Karoline Rosing Larsenip seeqqumigut ippigisaqarnini aamma arsaq periarniarnerminut Akornutigisaraa malunnarpoq. Belinda B. Lange maannakkut arsamik aallartitserialerpoq. GGN pointinik pissarseqqippoq. 2-3. Belinda B. Lange aallartitsinissamut piareersarpoq. Sakkortuaannaq aamma arsaq aniartulerpasikkaluarpoq. Suu. Taamaasillutillu maannakkut pingasunik pointinnallutik naligiipput. Sætti siulleq naligeeqalutik ingerlannikuuaat. Aamma una taama ingerlarpasilerunarpoq. Ja, sorry. Illuatungaanoorneqarpoq aninani natermut tummat C-70 pointimik pissarsivoq. Aajuna. 4-3. Tia Langep illuatungaanuugaa pointinnassutaareersoq maannakkut Stine Kreutzmann arsamik aallartitserialerpoq. Kullumigut ippigisaqarnini pissutigalugu unamminerni arlalinni peqataanngereerluni uani unamminerni peqataavoq. Maannakkullu C-70 tallimassaa pointinnappoq. Arsaq angumeqqarneqarpoq. Aamma Christiane Michaelsenip illuatungaanoorluarpaa. Assersuisut saneqqullugit. Taamaasilluni 4-5. C-70 siuaqqalaarluni. Pipaluk Kreutzmann arsamik aallartitsivoq. Kakkaak. Qasigiannguarmiut tiguseriaattarput. Pointinik pissarseqqipput arfinilissaa maannakkut pointinnallutik. 6-4. Taavalu nummer 6, Niittannguaq Rosbach, aallartitsissaaq. Arsaq aninani natermut tussimasoq dommeri nalunaarpoq. Qanormaa Ilannguamimmaa ateqarpa? Aap, Ilannguaq Petrussen. Ilannguaq Petrussen. Niittannguaq Rosbach arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Aamma paatsoq. Tassalu C-70 pointinik sisamanik maanna siuarsimalerpoq. Arfineq-pingasoraarluni PVN sisamaraaqqasoq. Taamaattumik C-70 bronzennanniunnissaminut suli periarfissaqarpoq. Aamma torrallallugu. Arsaq illuatungaanoorneqanngimmat pointit nikingassutaasut tallimaalermata team timeout. PVN-iminngaanniit piumasarineqarpoq, C-70 qulingiluaraarluni siuarpoq, PVN sisamaraartoq. Nu vil jeg have, at næste gang du får et angreb, så skal det være et lob. Det skal være et lob. Kort lob. Ikke også? De står dernede hver gang. Jeg vil have dem til at flytte sig, sådan så at næste gang du slår, så slår du hårdt, og så står de ikke rigtigt. Ikke også? Det næste skal være et kort lob. Er det okay? I andre, I slår, som I vil. Ikke også? Men hvis du får den, så er det kort lob. Tassa kingullertigut C-70-ip piareersimaffigilluaqattaarmagu Karina Larsen Rosingip sakkortuumik illuatungaanooriartarnera netsit qaninngikkaluarlugit inissilluarluinnarlutik utaqqimaartarmassuk, taamaattumik Flemming Dreesilip piumasarivaa netsit qulatilaannguaannarlugit sakkukitsumik illuatungaanoorlugu misilissagaa. GVN pointimik pissarsivoq. Massakkullu GVN-imi nummer 2, Karina Larsen Rosing. Aallartitsissaminut piareerpoq. Aammalumi pointinnassutaasumik suliani naammassillugu pointit nikiassutaasut maanna pingasuulerput. Aamma. C-75 pointimik pissarseqqippoq, maanna quleraarput, arlatik arfinileraqqasut. Dia Lange arsamik aallartitseriartuussaaq. Torrallallugu. Illuatungaaneeriarneqartoq iluatsinneqanngilaq. Taamaasilluni PVN pointimik pissarsivoq. Christiane Mikaelsen arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Illuatungaaneeriarneqartoq iluatsinneqanngimmat PVN pointimik pissarseqqippoq, pointit marluk. Taamaallaat maanna assigiinngissutaalerput. Qanormita una naggaserneqassava? Illuatungaaneerneqanngimmat pointi ataasiinnaq nikingassutaalerpoq. Setsimi siullermisut naligiitsigalutik ingerlarsarniarunarput. Tassalu tamarmik quleraarlutik maanna naligiilerput, soorlu team timeout erniinnannguaq C-70-imit piumasaaneqaqatarsinnaasoq. Christiane Mikaelsen aallartitsivoq. Arsaq anilersoralugu ingerlatiinnaramikku taamaasilluni PVN pointimik ataatsimik maannakkut siuarsimalaalerpoq. Setsimi siullermi C-70 ajugaanikuuvoq. Suli. Arsaq ikaaqqarluinnarpoq. Sivisunaalaalerpaat. Kakkaak. Karina Larsen Rosingip illuatungaanuugaa. Tigoreerlugu illuatungaanut ikaartinngilaarmassuk PVN 12-aarluni siuarsimalaalerpoq. C-70 quleraartoq, team timeout. Qummuinnassuaq, qummuutaaningi allaminaamik ila. Saaverpoq sakkortuallaanngilaq. Artungajappaluunniit talini. Uagut sakkortunermut saaversinnaavoq. Qulaatiinnassuarput. Tunuaninngaanniit ila. Qeqqanulluunniit imaluunniit samungarujussuaq. Taavalu soorlu toqqaaniaruit nipitunerulaaq. Nipitunerusumik hævning ila. Aamma. Naa. Tassa taanna arsap ikaarnerani tigusineq siulleq qummoorneqarluanngikkaangat illuatungaanerunissamut pitsaasumik periarfissarsiniarneq ajornakusoornerusaarami. Christiane Mikaelsen illuatungaaneruvoq. Ai. Illuatungaani. Suli. Ikaaqqarpoq. C-75-ilu pointimik pissarsivoq. Aqqanilissaa pointinnallutik. Arsamik inisseriallaqqipput. Taavalu nummer 4. Aja Jeremiassen aallartitsilerpoq. Arsaq ikaarani. Naligiilerput unammisut. Nikorfaffiata nalaani tummat. 12-12. Ajaja Jeremiassen arsamik aallartitsilerpoq. Arsaq anivoq. Taamaasillunilu C-70 pointinik marlunnik kinguaqqaleraluarsinnarluni team timeouternermi kingorna iluarsiivoq. Team timeoutiassaq takuarput qanoq pingaaruteqartigisoq. Arsarlu anivoq. Taamaasillutik tamarmik 13-eraarput. Massakkulli PVN nummer 7, Cecilia Holmgaard Nielsen, aallartitsivoq. Ai. Sillimaffigineqanngitsoq. Arsaq natermut tummat PVN pointinik marlunnik kinguaqqaleraluarsinnarluni maannakkut 14-eraarpoq. Massakkullu Cecilia PVN-inngaanneersoq aallartitsivoq. Illuatungaanoorneqartoq ungasippallaamik tutsinneqarmat pointinik marlunnik PVN maannakkut siuarsimaqqilerpoq. Cecilia Holmgaard Nielsen arsamik aallartitseriaalerpoq. Aammalu iluatsillugu. Massakkut PVN pointinik pingasunik siuarsimalerput. Pinngitsooratik maanna tassa sætsit sisamaat aqqusaartussanngorsinnaavaat uani sætsimi. PVN ajugaassagaluarpat maannalu pointinik sisamanik siuarsimalerput. Kisianni unamminerni siuliini takusaqarparput pointit sisamat tallimat kinguaraluarneq allanngortinneqarsinnaasartoq. Suu. Ai. Tassa Naattaannguaq Rosbach aqoreqqasinnarluni nikuinnermini illuatungaanooriarnissaminut immaqa tamanna inuttoorutigivaa. Massakkullu PVN aallartitsivoq. Arsaq illuatungaanoorneqanngimmat C-70 14-issaa pointinnappoq. PVN 18-eraaqqasoq. Irina Danielsen arsamik aallartitsivoq. Angumerivaat arsaq. Sivisunaalerpaat. Belindap sakkortuumik smasseramik iluatsippaa. Maannakkut PVN siuaqqalaarpoq 19-eraaqqalluni. C-70 14-eraaqqasoq. Ila. Aamma iluatsippaat. Tassalu C-70 maannakkut 15-eraaqqasoq, PVN 19-eraaqqasoq. Massakkulli nummer 5, C-70-imi Hilda Sandgreen aallartitsilerpoq. Aamma pointinnassutaasumik tamanna naammassineqarpoq. Pointinnassutaasut pingasuinnanngorput. Aamma iluatsillugu. Pointinnassutaasumik. Pointit nikingassutaasut. Maanna marluinnanngorput. Arlaqarnerugaluaramik. Naligiiffioqisumik sætsit aappaat aamma naammassiartorniarunarpaat. Sandgren. Imioq. Imeqqarpaat suli kaartissinnaavaat. Arsaq aninani natermut tuppoq. Pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. 18-19. Umiarpaaluni katatsikkaluaramik C-71. Massakkut Hilda Sandgren aallartitsisumik piarpoq. Aamma. Aamma pointitigut naligeeqqilerput. 19-19. Sættimi siullermi C-71 ajugaanikuuvoq. 25-23-mik. Angumeeqqarneqarpoq. Kaartissinnaassanerpaa, naamik, tassalu pointimik ataatsimik. PVN maannakkut siuarsimalaalerpoq, 20-19. Belinda V. Lange massakkut aallartitsilerpoq. Kumioq. Suli ingerlaavoq. Arsaq anivoq, taamaasillutillu 20-20-mut killipput. Massakkut nummer 3, C-71-imiit Stine Kreutzmann aallartitsilerpoq. Netsit qulaatilaannguaannarlugit. Ai, pato, atigiittuamik. Taamaasilluni PVN pointimik ataatsimik siuarpoq. Perialersoralugu nangaasoortoqarmat PVN pointimik ataatsimik pissarsivoq. Aamma pointimik pissarseqqipput. 22-20. Pipaluk Kreutzmann arsamik aallartitseriaqqilerpoq. Karina Larsen Rosing sakkukitsunnguamik illuatungaaneruvoq. Tassa taanna Flemming Dresselip team timeoutimik eqqartugaa. Piareersimasut tunuartereertarmata netsit qulaatilaannguaannarlugit periarsinnaaguni tamanna aamma iluatsissinnaasoq. Una ajugaasinnaagutsigu ilungersorteqqilisinnaavugut. Annaatiinnassuaq arsaq pointi annikilluaraarara. Ila. Ulapippallaarnaveersaalaaginnassuugut. Inissiinnassuarput. Modtagerluni. Diana modtageqqugaluariga Stina illualaarniassammat. Ila. Aa. Taanna aqilaginnassuarput. Ila. Tusaassuugut. Eqqaamavarput aamma taanna. Aamma. Tassa taanna arsap pitsaasumik tigusarnissaa, ikaartilluartarnissaalu taanna eqqaasitsissutigiinnarpaa. Pointit pingasut kinguarsimagaluarlutik suli angummattoqarsinnaasoq eqqartorpaa. Tassalu setbold PVN-ip maannakkut pissarsiarivaa. Pipaluk Kreutzmann aallartitsilerpoq. Arsaq illuatungaanuunngilaq, taamaasilluni C-71 21-aarpoq. PVN 24-aaqqasoq. Nattaannguaq Rosbach. Tassalu sætip aappaanni PVN ajugaavoq 25-21, taamaasillutik tassa sætit sisamat ikinnerpaamik aqqusaartussanngorpaat. Taava minutsit pingasut missiliorlugit oqaloqatigiissapput. Sætimi siullermi C-71 ajugaanikuuvoq 25-23-mik, sætip aappaanni PVN uanilu unamminermi ajugaasut aqagu nalunaaqutaq qulinut bronzennanniunnermut annguttussaallutik. Uku oqaloqatigiinneranni angutit unammisut qivialaarsinnaavagut. I-69 aamma KTVI unammipput, sætip aapparigunagaanni I-69 19-18-imik maanna siuaqqavoq. Aamma I-69 pointimik pissarseqqippoq, maanna 20-aarput. KTVI 18-eraaqqasoq. Rene Berthelsen illuatungaaneeriarnermini iluatsitsinngereersoq. KTVI pointimik ataasiinnarmik kinguaqqalaarluni 19-20-mik maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Mika Olsen. Niels Jørgen Jensen illuatungaaneerivoq, arsarlu anisimavoq, taamaattumik 20-20. Sætimi siullermi KTVI ajugaanikuuvoq. Mika Olsen aallartitsivoq. Thomas Geisleip illuatungaaneeriakkani iluatsinngimmagu pointimik ataatsimik KTVI siuarsimalaalerpoq 21-aarluni, I-69-ermiut 20-aartut. Unali unammineq kikkut unammillernarniunnersorlerni unammisuunissaannut allannguinavianngilaq. KTVI-minngaanneersut kingulliullutik arsaq attoreeraat, arsaq animmat I-69 pointinnatsinneqarpoq 21-21. Thomas Geisler. Aallartitsivoq. Niels Jørgen Jensen aamma illuatungaanerugaluarpoq, aamma ungasippallaamik tutsillugu. Taamaattumik KTVI 22-aarpoq, I-69-ermiut 21-aartut. Adam Holger Petrussen aallartitsissamik piareerpoq. Niels Jørgen Jensenip illuatungaanerugakkani tamatumuuna iluatsippaa. I-69-ilu maannakkut 22-aarami tamarmik 22-aarlutik naligiikkallalerput. Niels Jørgen Jensenilu arsamik aallartitsisuussaaq. Ukua malinnaaffigisavut arnat aallarteqqilerput. Assiliivillu illuatungaanut saatissinnarlugu maannakkut sætsit pingajuat malinnaaffigisussanngorparput. Sætsimi siullermi C-74 ajugaavoq, sætsip aappaanni PVN. Uanilu unamminermi ajugaasut aqagu bronzennanniunnissamut annguttussaapput. Massakkullu C-74 aallartilerpoq. Uanilu sætsimi C-74 siulliulluni pointimik pissarsivoq. Irina Danielsen arsamik aallartitseqqissaaq. Arsaq anivoq. Attorneqarani taamaattumik C-74 aamma pointimik pissarsivoq. Irina Danielsen arsamik aallartitsivoq. Aamma iluatsillugu. Arsaq ingerlaarnermini pukkiliallattarluni, portuliallattarluni ingerlaarmat. 3-0. Tiggoriarnera iluatsinneqanngilaq. Qanormioq. Arsaq angumerineqassanerluni aap, suli kaartinneqarsinnaavoq, Qilaaq attungajavillugu. Sakkortungaatsiartumik Karina Larsen Rosingip illuatungaanerpaa. Arsaq anivoq taamaasillunilu uanisatimi PVN siullermeerluni pointinnappoq ataaseraarluni 77 pingasoqaaqqasoq. Karolina Rosing Larsen massakkut aallartitsissaaq. Qanormi taanna naggaserneqassava, Belinda V. Lange. Suli akiupput. Ai. Kiaperiassaneraa. Nalornissutigineqarmat arsaq ikaanngilaq. Taamaasillunilu PVN maanna aappassaa pointinnappoq. 2-3. Arsaq anivoq, 77-ilu pointinnappoq. Sisamaraarlutik arlatik marloraaqqasut. Taavalu nummer 5, Hilda Sandgren, aallartitsilerpoq, 77 Qasigiannguit. Arsaq ikaaqqarluinnarpoq. Aatsaat. Tassalu 77 pointinik pissarseqqippoq. Maanna tallimassaa pointinnallutik. Hilda Sandgren arsamik aallartitseqqilerpoq. Aamma iluatseqqinnaarlugu. Arsaq avataanimmat massakkut Belinda V. Lange, PVN Nuuk, aallartitsilerpoq. Aamma 77-ilu pointinik pissarseqqippoq, maanna arfinilissaa pointinnallutik nitsit qulaatilaannguaannarlugit tigusinissaminnut piareersarlutik tunuartilersut taamaasillugit pisarivaat. 6-3. Stine Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitsivoq. Aamma pointinnassutaasumik. 77 arfineq-marloraarpoq. Stine Kreutzmann aallartitseqqilerpoq. 77 Qasigiannguit. Arsaq illuanut tungaanut pinngimmat PVN pointinik pissarsivoq. Maannakkullu Pipaluk Kreutzmann arsamik aallartitseriartussanngorpoq. 4-7. Illuatungaaneraarneqartoq iluatsinneqarmat 77 pointinik pissarseqqippoq. Arfineq-pingasoraarlutik arlatik sisamaraartut. Massakkut nummer 6. Najuttaannguaq Rosbach arsamik aallartitsinermini iluatsitsinngimmat PVN pointinik pissarsivoq. 5-8. Karina Larsen Rosing maannakkut arsamik aallartitseriassaaq. Unamminik. Netsit attorneqarput, CV-70 pointinnassutigisaanik, taamaattumik qulingiluassaa maannakkut pointinnapput. Netsit qulaatilaannguarpai. Arsaq qaninani natermut tuppoq. Taamaasilluni PVN arfinilissaa pointinnalluni. Inissilluarnarlugu. Massakkut nummer 4, Christiane Mikaelsen. Arsamik aallartitsilerpoq. Pointit nikingassutaasut maanna marluinnanngorput. PVN arfineq-marloraarmat. Christiane Mikaelsen aallartitsivoq. Pointi nikingassutaasoq maanna ataasiinnanngorpoq. Illuatungaanoorsuarneqalaarpoq, arsarlu anivoq, taamaalillutillu pointitigut maanna naligiikkallalerput, tamarmik qulingiluaraarlutik. Christiane Mikaelsen, PVN Nuuk, aallartitsilerpoq. Arsaq anivoq, taamaasillunilu pointimik ataatsimik PVN siuarsimalaalerpoq. Centimeterpassuunngillat. Suu. Titarnerup killinganinngaanniit arsaq tuffia. Arsaq illuatungaanoorneqanngimmat pointitigut maanna naligeeqqilerput. 10-10. Ajaja Jeremiassen arsamik aallartitsissalluni maanna piareerpoq. Arsaq ataaqqarluinnarpoq. Taamaasilluni aqqanilissaa CV-70 pointinnassimalerpoq. 11-10. Ajaja Jeremiassen. Belinda Langep illuatungaanooriakkani iluatsinngimmagu pointinik marlunnik maannakkut CV-70 siuarsimalaalerpoq. Pointimik ataatsimik kinguaraluarami. Ajaja Jeremiassen aamma piareerpoq aallartitsinissaminut. CV-70 pointimik pissarseqqippoq. Tassa CV-70 amerlanertigut titarneq tunorleq tikingajallugu arsaq tuttussanngorlugu aallartitsisarpoq. Aamma taamatut uani pisoqarpoq. Ala. Qanormita una naggasiorneqassava? Karina Larsen Rosingip illuatungaanoorlualaavippaa. Aajuna. Cecilia Holmegård Nielsen arsamik aallartitsisussanngorpoq. Pointit nikingassutaasut marluk. Aamma Nipsippaa. Nitsit sukarutaat eqqorsinnarlugu ikaarmat pointinik ikiassutaasoq maanna ataasiinnanngoqqippoq. Angutit unammisut naammassisimapput. Aamma aallarteriagaq iluatsimmat pointitigut maanna nalingiikkallalerput. 13-13. Tamarmik sætsimik ataatsimut ajugaanikuupput. Taamaattumik sætsit sisamaat minnerpaamik aqqusaarneqartussaavoq. Belinda V. Lange. Asseriartut qulaatilaannguaannarlugit arsamik inissiinermigut pointinnatsitsivoq. Cecilia Holmsborg Nielsen. Aallartitsinni piarpoq. Ukua periassaneraa nalernisoorfigineqarmat pointitigut naligiikkallalerput. Paatsoortuuramik. 14-14. Irina Danielsen. Arsaq anivoq taamaasilluni PVN pointimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Karoline Rosing Larsen aallartitsilerpoq PVN Nuuk. Qanormita una naggaserneqassava? Suli ingerlaartippaat. Ajunngivissumik Nattaannguaq Rosbachip inissikkamiuk akunnattuunganartumut arsaq inissillugu. Taamaattumik pointitigut maanna naligiikkallalerput tamarmik 15-eraarlutik. Taavalu aamma PVN-iminngaanneersoq Cecilia Holmegård Nielsen arsap tigoriarnerani naluara arlaatigut anniallassimanersoq anigallarpoq. Arsap illuatungaaneernera iluatsinneqarpoq, taamaasilluni PVN pointimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Belinda V. Lange arsamik aallarterteriassaaq. 16-15. Tungaanut. C-78 pointimik pissarsivoq, aamma malunnarpoq Karina Larsen Rosing tusialeqqasoq. Naluara arsap angoriarnerani imaluunniit arlaatigut pissinnermi nalaani nissumik nukiatigut annersitsisimanersoq arsaq aallarteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat. Maannakkut PVN siuarsimaqqilaalerpoq. Pipaluk Kreutzmann arsamik aallartitsivoq. Suli illuatungaaneersinnaavaat, arsarli anivoq. Unammisut naligiittuarsinnarput, tamarmik 17-eraarput. Cecilia Holmegård Nielsen isersimaqqilerpoq. Arsap angumeriarnerani annitsiareerluni. PVN pointinik pissarseqqippoq. 18-ereerluni. 77 17-ereeqqasoq. Uani unamminermi tassa ajugaasut aqagu bronzennanniunnermi nalunaaqutaq qulinut aallartittussami unammissapput. Qasuersaarnissamut nalunaaquttap akunnerpassuunngillat. Una unammineq sætsit tallimaat angullugu ingerlassagaluarpat aqagu nalunaaqutaq qulinut pissutigut malugisimallaassagaanni tupinnarpallaarnavianngilaq. Ullormullu marloriarlutik tamarmik unamminikuullutik. PVN pointinik pissarseqqippoq. Taava nummer 3, PVN-iminngaanniit Parnannguaq Kreutzmann aallartitsilerpoq. Sorsuat sigisoriallaqqipput. Suli ingerlavoq. Nipaarukkaangami. Steffi nillianiaat. Nilliatitaasinnaagaaniluunniit. Aamma ikaarpoq. Aamma suli. Arsaq aamma anilersualu ingerlatiinnaramikku. Tassalu PVN pointinik marlunnik siuarsimalaalerpoq, 20-raarluni, 77 18-eraartoq. Parnannguaq Kreutzmann piareerpoq aallartitsilluni. Kisianni arsaq sakkortunaarlugu. Taanna avataani anitiinnarlugu. Point ataaseq nikingassutaaqilerpoq. Nummer 3. Nummer 4. Nummer 4. Aja Jeremiassen arsamik aallartitsivoq. Ammui arsarnartulaarama maannaanngitsoq. Tassalu pointinik pingasunik PVN maanna siuarsimalerpoq. Team timeout. 77-imut. Aallarteqqiinnassuugut aallaqqaataaninngaanniit ila. Sillimassuugut uteriasaartarpoq arsaq. Eqqumaffiginiassuarput paggannaveersaaginnarlugu oqartoq siulleq tigusissuaq taava sinneri piipallassapput ila. Paggaliunnaveersaassuugut kisianni eqqumaqqeqqissaassuugut arsaq sumiinnersut malinnaarfigeqqissaassuarput. Taava immitsinnut aporaatinnginnerussuugut. Tunuani ulapitittorujussuugut taanna nangiinnassuarput ila. Aamma modtagning aaqqilluaqqiinnarluni. Saavi kusanartorujuk. Aamma. Tassa taanna qeqqani inuit arlaliullutik arsap paggattuullattaanerugaluarnera iluarsisariaqartoq. 77-ip sungiusaasuata Henriette Sakiusenip arsartuminut eqqaasitsissutigivaa. Maannalu Cecilia Holmegård Nielsen arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Pointit sisamat amigaatigivaat uani sætimi ajugaasuunissaminnut. Arsarlu illuatungaanut apuunnani nakkarmat pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Irina Danielsen arsamik aallartitserialerpoq. Sakkortunaamik. Aamma tassalu iluatsittoq. Pointigut naligiilerput 21-21. Team timeoutimaasiit. Suu. Allanngortippai. Taanna sunniuteqavittarami. Illuatungaaneraarneqarpoq iluatsinneqanngimmat. PVN, Karoline Rosing Larsen aallartitsilerpoq, 22-raarlutik. 77 21-raartoq. Arsaq aamma anilinnguatsiarunaraluartoq attoramiuk, taamaasilluni 77 pointimik pissarsivoq, 22-22. Hilda Sandgren arsamik maannakkut aallartitseriartussanngorpoq. Unammivoq. Qanormi taanna naggaserneqassava? Pautivittarta. Utaaqqarluinnarpoq, suli ingerlavoq. Tassami. Suli ingerlavoq. Kaine Larsen Rosing. Aatsaat. Nasserlualaavippaa. Uani sætimi pointi pingaarutilerujussuaq. 23-22. PVN-imut. Massakkullu Belinda V. Lange aallartitsissanngorpoq. PVN Nuuk. C-70-ermiut taakkuinnanngugaluarlutik tassa akiuulluarput. Aamma pointinnapput. 23-23. Kikkummita siulliullutik set boltinnassappat. Uani Stine Kreutzmann arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Aallartitsineq apeqquterujussuuvoq, torrallullu aamma aallartippaa. Tat. Ai. Tassalu PVN siulliulluni uani sætimi set boltimik pissarsivoq. Pissarsivoq. 24-23. Pissanganaq. Pipaluk Kreutzmann. Aammalu tassalu 26-moortussanngorput, 24-24. Taavalu nummer 6. Nattaannguaq Rosbach arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Torrallavillugu. Ai! Aamma Aamma. Nuannerluinnartumik akersuupput. Ai. Tassalu set boltit aappassaat. Aappassaa. PVN-ip maannakkut pissarsiarivaa. Immaqa Qasigiarmiut aqqaamaqataallattaalaarput. Aamma PVN-ip illersuisui. Karina Larsen Rosing massakkut aallartitsivoq. Ajunngivissumik aasiit aallartippaa. Tassanilu tassalu aamma pissarsivoq. Pointinnassutaalluni taanna arsamik aallartitseriarneq. Sætsit pingajuanni PVN 26-24-mik ajugaavoq. Sætsit sisamaat suli aqqusaarneqartussaavoq. Sætsit sisamaanni C-70 ajugaassagaluarpat sætsit tallimaat aqqusaarneqartussaassalluni. Uani unamminermi ajugaasut aqagu bronzennanniunnermut angutissapput. Minutsit pingasut qaangiuppata unammineq nangeqqinneqassaaq. Illuatungaanili nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammineq aamma angutit unamminerat aallartissaaq. Tassa pilersaarutit malillugit qineqqusaartunik aallakaatitsineq nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqa aallartittussaavoq. Taamaattumik sætsit sisamaat aqqusaarsinnarlugu sætsit tallimaat aqqusaarneqassagaluarpat neriuppugut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqa suli tikinngikkaa unammineq naammassisinnaajumaartoq, una unammineq aalajangiisooqimmat kikkut bronzennanniunnermi unammisuujumaarnissaannut. Angumerinngitsoorneqassagaluarpat KVK-p Kalaallit Nunaanni volleyballsertartut kattuffiata Facebookikkut qupperneranut angusat inissisimanerillu ilioqqarneqartarput. Massakkut arnani uku unammisut unammereerpata I-69 aamma AVI unammissapput. Taannalu aallakaatissinnaanngilarput. Kisianni una unammineq naammassippoq suli sætini marlunni ingerlanneqartussaavoq, uani arsatsimik ataatsimik ingerlanneqartussaavoq. Kisiannili C-70 ajugaariataasigaluaruni sætit tallimassaat ingerlanneqassaaq. Ulluni tulliuttuni unamminerit ujaminnanniunnerit ingerlanneqassapput. Aqagu nalunaaqutaq qulinut arnat bronzennanniunnerit ingerlanneqassaaq, taavalu angutit nalunaaqutaq ullaaqata missaani apeqqutaalluni arnat qanoq sivisutigisumik unamminissaat. Taavalu sapaatiuppat nalunaaqutaq ullaakkut qulinut arnat pissartanngorniutivinnerat aamma ingerlanneqassaaq, tassani unammissallutik AVE Maniitsoq aamma I-69 Ilulissat. Sætit sisamaat aallartinnissaanut nalunaarluni dommeri siggarmat maannakkut unammisuusut avalapput. Sætimi siullermi C-70 25-23-mik ajugaavoq. Sætip aappaanni PVN 25-21-mik ajugaavoq. Sætip pingajuanni PVN 26-24-mik ajugaavoq. Sætip sisamaanni C-70 ajugaassagaluarpat sætit tallimaat aqqusaartussanngussavaat, kisianni tassa isiginnaartunut nalunaarutigereersaarput. KNR1 aamma KNR2 atorlugit qineqqusaartunik aallakaatitsisoqartussaammat aammalu aallakaatitsivissamiit nipai allallu misiligarneqareertussaammata arfineq-pingasunut tanneq pingasut missaani naassinnaavoq qaangilaarsinnaassagipput, aallakaatitsinerput unereersimasussaavoq. PVN. Unamminermi PVN siulliulluni puinnarpoq. Karoline Rosing Larsen arsamik aallartitsivoq iluatsinnaguli. Taavalu maannakkut tamarmik ataaseraarlutik naligiilerput. Hilda Sandgren arsamik aallartitsilerpoq. Suli. Akiuuttuarsinnarput. Aamma. Ai. Tassani PVN pointinnappoq. Massakkullu Belinda V. Lange arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Tassa uani unamminermi ajugaasut bronzennanniunnermi annguttussaapput. Arsaq inornangajatsumut inissinneqareersoq angumeeqqarneqarpoq. Massakkut suli ingerlappaat. Kikkummita iluatsissavaat. Minutsit qulaatilaannguarlugit inissinneqarmat PVN pingajussaa pointinnappoq. Belinda V. Lange maannakkut arsamik aallartitseriaasussanngorpoq. Arsaq ikaanngilaq, taamaalilluni PVN pointinik pingasunik maannakkut siuarsimalerpoq. 4-1. Arsaq ungasippallaamik tutsinneqarmat PVN Pointinik sisamanik maannakkut siuarsimalerpoq. Titarnerup killerpiannguanut anillunili arsartuppoq. Belinda V. Lange aallartitsivoq. Qummuarneqartoq iluatsinneqarpallaanngimmat illuatungaaneriarnissaa ajornakusoornerummat CV-70-ip arsaq illuatungaanut pisinngilaa. Taamaalillunilu PVN arfinileraaqqalluni maannakkut arsamik aallartitsivoq. Aamma. Soorlu team timeout pisariaqartileraat CV-70-iminngaanneersut pointinik arlaqarnerusunik kinguassagunik angummateqqinniarnissartik ajornakusoortittorujussuanngortussaassagamikku. Arsaq illuatungaanut pinngilaq, taamaasilluni CV-70 pointimik pissarsivoq. Massakkullu. Pointinnattaatik ilaqqinnavileraallu. Taama pisoqarpoq. Stine Kreutzmann arsamik aallartitsivoq. Aamma arsaq inissilluarlugu. Pingajussaa CV-70 pointimik pissarsivoq. Stine Kreutzmann, CV-70, Qasigiannguit. Aallartitsivoq. Arsaq anivoq. Taamaasilluni PVN arfineq-pingajussaa maannakkut pointinnappoq. Maannakkullu Pipaluk Kreutzmann arsamik aallartitseriartussanngorpoq. PVN siuaqqallualerpoq. Qulingiluaraarluni CV-70 maannamut pingasoraaqqasoq sætsit sisamaanni. Massakkullu nummer 8, Pipaluk Kreutzmann aallartitsivoq. Arsaq iluatsinngimmagu CV-70 pointimik pissarseqqippoq. Sisamassaat pointinnallutik. Massakkullu CV-70-iminngaanniit nummer 6, Niattaannguaq Rosbach aallartitsilerpoq. CV-70 pointimik pissarseqqippoq. Tallimassaat pointinnallutik. Niattaannguaq Rosbach. Atsilli qulaannagit taamaasilluni PVN qulissaa maannakkut pointinnappoq. Karina Larsen Rosing arsamik aallartitseriassaaq, ilimagisinnaarput taanna sakkortussasoq. Arsaq aamma sukarsuarmik tuppoq, taamaasilluni CV-70 arfinilissaa pointinnalluni. Pointit nikiassutaasut sisamaapput, suli angummateqqinnissaq CV-70-ip angumerisinnaavaa. Dia Lange aallartitsivoq. Arsaq aninngilaarluni titarnerup killerpiannguanut tummat PVN pointimik pissarsivoq aajuna. 11-6. Aamma iluatsippaat. Cecilia Holmegård Nielsenip illuatungaaneeriarneqartoq asserluaramiuk. Taamaasilluni pointinik arfinilinnik PVN maannakkut siuarsimalerpoq. Parnannguaq Kreutzmann aallartitsivoq. Tassalu PVN soorluuna aalajangiisuusumik siuariartulersoq team timeout. Immaqa piumasarinissaanut piffissanngoqqajaalaraluarpoq C-70-imut. 13-6. PVN maannakkut 14-eerarpoq, C-70 arfinileraartoq. Taamaasilluni tassa bronzennanniunnermi unammisuunissani PVN-ip qanilliartoruusaarpaa. Periarfissagissaartutut maani inissisimalerput, 15-issaa pointinnakkamik. Pointinik qulingiluanik angummateriarnissaq ajornakusoortorujussuuvoq. Team timeout C-70-imut. Kisianni tassa volleyballimi qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Tingerusulaarlugu uagut una unammisugut. Ilaa, allamik unammisassaqanngilagut. Immitsinnut kivilaartariaqarpugut, tassanngaanniit aallaqqaataanut aallartissinnaavugut, aallarteqqaaratta niuerput tikeqqissinnaavarput, tunngavaallaartuuleratta. Ilaa. Aamma. Ilaa, aamma. Aamma. Imminut unamminillernerunissaq taanna sungiusaasuuta kissaatigivaa. Parnannguaq Kreutzmann arsamik aallartitseriaqqissaaq. Illuatungaaneriarnera iluatsinneqarmat C-70 pointimik pissarsivoq, arfineq aappassaa pointinnillutik uani sætimi. Tassa sætit sisamaat maannakkut ingerlavoq. Sætimi siullermi C-70 25-23-mik ajugaavoq. Sætip aappaanni PVN 25-21-mik ajugaavoq. Sætip pingajuanni PVN 26-24-mik ajugaalluni. Massakkullu C-70 arsamik aallartitsissaaq. Ja, Jeremiassen. Arsaq illuatungaanut ikaarnermini matermut tussimavoq, taamaattumik C-70 pointimik pissarsivoq. 9-15. Aamma sakkortunaarlugu. Taamaalilluni PVN 16-eraarpoq. Cecilia Holmegård Nielsen maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Arsaq anivoq. Taamaasilluni PVN 18-eraarpoq. 17-eraarpoq. C-70 qulingiluaraaqqasoq. Pointit arfineq-pingasut ajornakusuuleriartorpoq. C-70-imut angummateqqinnissaq. Sætsit siuliit pingasut naligiiffioqisumik ingerlanneqareersut. Una sætsi nikingaffiunerusumik ingerlavoq. Pointit arfineq-marluk maannamut assigiinngissutaapput. Irina Danielsen arsamik aallartitsivoq. Aamma. Anivoq. Pointit arfinillit ajornavinngilaq. Suu. Ullumikkut aamma taama isikkullit naligiileriataaramik sorliu unamminerit eqqaamanngilara. Pointerpaaluit kinguariarlutik angugamikkit. Massakkut aamma C-70 aallartitsivoq. Arsaq illuatungaanut apuutinngimmat PVN maanna 18-issaa pointinnappoq. Taavalu Karoline Rosing Larsen aallartitsisarpoq. Qanormita una naggaserneqassava? Arsaq anisippaat. Anivoq. Taamaasilluni 19-11. PVN-imut. Suli ingerlavoq. Qanormita naggaserneqassava? Sakkortungaatsiartorsuarmik aasiit. Karina Larsen Rosing illuatungaanoorivoq. Tassa soorluuna aalajangiisuusumik uani unamminermi PVN maanna siuarsimalersoq pointit qulingiluat arlatillu 20-raareersut pointit 25-issaannut unamminermi angumateqqinniarneq C-74-imut ajornakusoortorujussuarmik inissisimalerpoq. Karina Rosing Larsen arsarluarpoq. Sakkortuumik smashiisarnini iluaqutigivaa. Massakkut nummer 5, C-74-iminngaanniit. Hilda Sandgreen aallartitsivoq. Arsaq anivoq. Taamaasilluni 13-issaa C-74 pointimik pissarsivoq. Hilda Sandgreen aallartitseqqilerpoq. Tassa Arsaq ikaaqqarluinnarpoq. Suli ingerlavoq. Ai. PVN pointimik pissarseqqippoq tassa arsamik qummoorinerup qummoorpallaarnagu inissinneqarnera arsamik pitsaasumik ikaartitsiniarnermut ajornakusoortitsisarami. Tassalu aamma PVN maanna pointit pingasut taamaallaat amigaatigivaat bronzennanniunnermut angunnissaminnut. 22-13. Team timeout. C-74 piumasarivaa. Taamaakkaluartoq. Arsaq portuninngulaassavagut. Pukkippallaalaarami. Tapimik tigusilaaruk. Tapimik pukkippallaalaaramik taanna itsinut tutsittajaalaannginnar-, portunaalaaginnassuugut allamik naamik paaniittuutungajanuuinnarlugu. Pukkittuaraatikkaatsigit nitsinut aportoortitaatsigu. Alla modtagning ajunngilaq kisianni eqqaamaannassuaqqutarpoq. Portulaarniassaaq. Hej! Tassa taanna kingullertigut tunniuteriakkat pukkinaarneqartut ikaartinniarnerat ajornakusoortinneqartarmat maannakkut pointinik qulingiluanik kinguaqqapput C-74. Taavalu Maanna pointit pingasut taamaallaat PVN-ip amigaatigivai uani unamminermi ajugaanermigut bronzennanniunnermut angunnissaminut. Kisianni C-74-ip arsartuisa inersimasunik kiimeqataaqqaarnertik ilinniarfigingaatsiarpaat nummer 5-itut inissikkaluarunilluunniit unamminerit ingerlaneranni akiulluaqattaarnertik taanna qiimmassaatitut atorsinnaalluarpaat. Assut. Siunissami ilimanaateqarluartorujussuupput ukaniusuttuarannguit. Aamma pointinik pissarseqqipput maannakkut 15-eraarlutik. Pointit assigiinngissutaasut arfineq-marluupput. Stina Kreutzmann arsamik aallartitsilerpoq. Arsaq aamma illuatungaanut eqqarneqarluinnarpoq. Aamma suli. Christina Kreutzmannip illuatungaanut ungasippallaamik tutsimmagu. Pointit marluk PVN-ip amigaatigivai. 23-15. Bronzennanniunnermut angunnissaminut. Pipaluk Kreutzmann aallartitsivoq. Pukkitsoq. Tassalu sætter matchbold, PVN-ip maannakkut pissarsiarivaa. Tassalu uani aqagu bronzennanniunnermut ullaaq qulinut unammisussanngussapput. Bronzennanniunnermi unammissavaat KTVI Kangaamiuninngaanneersoq. Tassalu. Tassalu. Bronzennanniunnermut PVN Nuumminngaanneersoq anguppoq. 25-15-imik sætsit sisamaannaq ajugaagami, sætsimi siullermi 77 25-23-mik ajugaavoq, sætsit aappaanni PVN 25-21-mik, sætsit pingajuanni 26-24-mik, kiisalu sætsit sisamaanni 25-15-imik ajugaanermigut aqagu nalunaaqutaq qulinut aallartittumik bronzennanniunnissamut angupput. Aqagu ullaakkut nalunaaqutaq qulinut tanneq aqqaninnguleriarpat Maniitsup Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallartissavarput. PVN aamma KTVI arnani bronzennanniutissapput, angutini I-69 aamma AVI ullup qeqqanut bronzennanniutissapput. Finale sapaatiuppat arnani qulinut aallartissaaq, taavalu angutit finalernerat sapaatiuppat ullup qeqqanut aallartissalluni. Ullumikkut qujavugut. Spil.gl, oddsimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl, Nukissiorfiit, Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballtimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.